Il y a des vies qui s'écrivent dans le vacarme des autres, et d'autres qui choisissent le murmure. J'ai choisi le murmure. Non pas par peur ni par orgueil, mais par goût de l'espace entre les choses. Cet espace que la foule écrase et où pourtant l'air circule mieux. Je vis comme une île, non pas isolée mais détachée, entourée d'une mer que je n'ai pas besoin de traverser. Les bateaux peuvent venir, amarrer leurs histoires, puis repartir, sans que la terre tremble. Mon pain, je le pétris moi-même. Mes mots, je les taille à ma mesure. Mes saisons, je les compte au rythme des fleurs qui renaissent et des ombres qui s'allongent sur mon seuil. L'autarcie n'est pas un refus, c'est un oui à la liberté de ne dépendre de personne pour exister pleinement. C'est comprendre que le monde peut tourner sans qu'on le tienne par la main. C'est aimer les autres sans avoir besoin d'eux pour respirer. Dans ma maison, le silence n'est pas vide, il est plein de la musique des planches qui craquent, du souffle du vent sous la porte, des phrases qui se forment dans ma tête avant d'oser franchir mes lèvres. J'ai appris à être mon propre jardin, à arroser mes pensées, à tailler mes excès, à récolter la paix comme on cueille un fruit mûr. Être seul n'est pas se couper du monde, c'est l'observer depuis une fenêtre ouverte et choisir quand en franchir le seuil. Je ne me protège pas de la vie, je me protège de ce qui l'épuise. Et dans ce choix de solitude, il y a moins d'absence que de présence. La mienne, entière, elle est venue un soir sans bruit, pas comme une tempête qu'on voit approcher, mais comme une ombre qui s'assoit dans la pièce et qu'on finit par reconnaître. La solitude n'a pas de clé, elle entre là où il n'y a pas de porte. Elle ne frappe pas, elle s'installe et peu à peu elle range mes gestes. Elle nettoie les phrases inutiles, elle ferme les fenêtres sur le vacarme du monde. Au début je croyais l'héberger, aujourd'hui c'est elle qui m'héberge. Elle me parle avec la voix du bois qui vit, du vent qui griffe les vitres, du temps qui ne compte plus les heures. Elle me dit tu vois dehors, il s'use à se chercher. Toi reste, apprends à être complet sans témoin. Il y a des jours où elle me pèse, où sa présence devient une chape, où je voudrais la chasser comme un invité trop long. Mais je sais qu'elle reviendra, qu'elle connaît la route par cœur. Elle n'est pas que privation, elle est aussi une lumière froide, celle qui tombe à l'aube sur un champ désert et révèle les contours de chaque brin d'herbe. Elle m'enseigne à me tenir droit, même quand personne ne regarde. Avec elle, j'ai appris à boire l'eau lente du silence, à écouter le battement de mon sang, comme on écoute un feu de cheminée, à m'aimer dans la nudité absolue de l'absence. Peut-être que c'est ça l'indépendance, vivre assez longtemps avec la solitude pour qu'elle cesse d'être une ennemie et devienne un visage familier dans lequel on se reconnaît. Un jour,
Sans prévenir, elle s'est adoucie. La solitude que je croyais dure comme le roc a pris la forme d'une main posée sur mon épaule. Elle ne m'enferme plus, elle m'ouvre. À force de vivre avec elle, j'ai compris que l'isolement n'était pas une forteresse, mais un jardin secret. Le silence est devenu mon allié. Il ne m'arrache plus aux autres, il me prépare à les rencontrer autrement. Sans masque, sans attente, sans mendier une place. Je peux marcher seule dans une ville étrangère et sentir malgré tout que le monde est vaste et accueillant. Je peux croiser un regard, sourire et repartir sans que l'absence me suive comme une ombre lourde. La solitude n'est plus un gouffre, c'est un espace où mes pensées respirent, où mes choix se forgent sans écho étranger, où mon être se tient debout comme un arbre au milieu d'un champ. Je sais maintenant qu'on peut aimer le monde sans s'y dissoudre, qu'on peut offrir sans se vider, partir sans fuir, rester sans se perdre. Et dans cette paix, je découvre l'essentiel. L'indépendance n'est pas fermer la porte, c'est savoir qu'on peut toujours l'ouvrir, sans crainte de se perdre en sortant.